bu. Amacahu. Ahu. Win yennan ahu ad yaf lhu, tamacahut-iw ad tiɣzif annect usaru. Llan sin d aytmaten, asmi llan meẓẓiyit, dduklen d aytmaten, asmi meqqrit bḍan, kul yiwen yella deg uxxam-is. Yiwen yesɛa tlata igerdan d teqcict, tlata warrac d teqcict, yiwen yesɛa tlata teqcicin. Tinna yesɛan akken tlata teḥdayin ur zeɛɛdit ara. Iḍ-nni tgerrez, txeddem, tinna yesɛan arrac, d taneɛmart. Iḍ-nni nniḍen mačči d taneɛmart. Netta meskint ziɣen-nni d tin nniḍen axir, tin yesɛan tiḥdayin ay axir. Yiwen wass deg wussan, xeddmen taɣzut, kul yiwen s teɣzut-is. Xeddmen akk taɣzut. Winna nniḍen yettemɛawan d warraw-nni-ines, s tmeṭṭut-is, tinna meskint weḥd-s, argaz-nni yeḥqer-itt. Akken tewweḍ s iger tettru. Teqqar-as: "A Sidi Ṛebbi, acu xedmeɣ? Ur sɛiɣ aqcic, d tiḥdayin i sɛiɣ, argaz iḥqer-iyi, ur sɛiɣ imawlan." Inṭeq-d Ɛeqqa Ḥmimeḍ, yenna-yas: "Ma ad tesɛuḍ d mmi." Cfumt akka yessi, smeḥsisent-d. Kečč iqɛed iman-ik ad d-tesmeḥseḍ. Tenna-yas: "Ma txedmeḍ aya akken-nni, acu ara xedmeɣ?" Tewwi-t-id, tṛebba-t-id Ɛeqqa-nni Ḥmimeẓ, d aqcic, d isem-is kan imi qqaren Ɛeqqa Ḥmimeẓ. Ruḥ a zzman truḥeḍ, ruḥ a zzman truḥeḍ, armi d asmi meqqer. Meqqer, yettɛawan-itt. Yiwen wass yewwi tiwizi, baba-s meggren. Nutni zdan ixef, smeḥsisent-d akka yessi. Zdan ixef, wwin jefna n seksu, taccayt useqqi, zik akka i xeddmen, mi ara wwin medden tiwizi, ttawin ijefuna i ttawin, zellun ixef, ad yečč d wacu d ad ččen iberraniyen. Wwḍen ar dinna ččan d mektub-nsen. Tameddit-nni ad sen-iɛiwed imensi. Iruḥ Uɛeqqa-nni Ḥmimeẓ, yenna-yas: "Ayen tmegrem akk, akk sserɣet-t." "Ah, ruḥu, amek ara nesserɣ annect-agi n rrezq? Ur yemɛin ara ad t-nesserɣ." Yenna-yas: "Iqqar-awen baba, ayen tmegrem sserɣet-t." Ɛewqen amek ara xedmen. Ilaq ad sserɣen rrezq-nni, ur yemɛin ara. Yenna-yas: "Nekk nniɣ-awen-id akka, ziɣ winna qelben zun d Ɛeqqa Ḥmimeẓ, ixeddem ad yir tidufa, ad ixeddem." Ha-t-ah, zik, A jeddi, neɛna-yak ma ur tekkateḍ ad sen-smeḥsis tamacahut. Hakka. Smeḥsisent a yessi. Tameddit-nni ɛawden-asen imensi, zik ilaq ad tesfeḍreḍ, ilaq ad tawiḍ tanalt ar lexla, tameddit ad ččen imensi. Afellaḥ-nni yewwin akken tiwizi imegger, tedda-d tayert n nneɛma daxel usebbaḍ-is, daxel n warkas, zik d arkasen i ttrusen. Akken akk i d-tewwren merra ɣer lkanun, yeṭṭef-d tudert-nni n nneɛma, iḍegger-itt ar daxel n lkanun, yenna-yas: "Ah, rḥu, tugadeḍ Ṛebbi k-id-ixelqen, tesserɣeḍ nneɛma." Yenna-yas: "Ihi, nekkni nexdem, nesserɣ-it." Yenna-yas: "Txedɛeḍ-iyi akken ixdeɛ Ṛebbi." Yenna-yas: "Nekkni d mmi kan iruḥen." Iruḥen mmi-k, yenna-k: "Alla wen-yeqqar baba-tneɣ, ayen txedmem tesserɣet-t." Yettru, yettru, iɣar i wara irun, imensi-nni yexsi, ur t-id-yefki ara. Ɛeqqa-nni Ḥmimeẓ akken yemmeɣ ad t-id-iṭṭef, iruḥ yekcem ar uyennat n uzger, ar umeẓẓuɣ n uzger. Yeqqel d Ɛeqqa Ḥmimeẓ, ma yiwis ad yeqqel d aqcic, ma yiwis ad yeqqel d Ɛeqqa Ḥmimeẓ. Deg wasmi i t-id-yewwi, yerwi-yas s axxam. Yettru, iɣar i wara irun, smeḥsisent-d a yessi, i kemmini, smeḥsisent-d a Ziza. Iruḥ-d gma-s-nni yesɛan arrac. Yenna-yas: "Ẓriḍ a gma?" Yenna-yas: "Yehwa-yak kan ad yi-d-tɛandeḍ nekki. Nekkini ur yi-tezmireḍ ara bac ad yi-d-tɛandeḍ." Yenna-yas: "D ayen ur d-teǧǧi ara tɛebbuḍt-ik, ur d-turiweḍ ara, ad tesɛuḍ Ɛeqqa Ḥmimeẓ ad k-yexdem. Tewwiḍ-d aqcic Ɛeqqa Ḥmimeẓ, tesɛiḍ mmi-k, txedmeḍ-d nnif yis-i nekki." Yenna-yas: "Ur yi-tessawḍeḍ ara bac ad yi-d-txedmeḍ, Ad yi-d-tessiwḍeḍ nekki. Ur txeddmeḍ ara nnif u d xeṣṣara. Xdem-d akka. Ha ttnuddumeḍ. Ttnuddumeɣ, ma ur ttganeɣ ara. Ur ggan ara yelli, ḥaca ma kemmleɣ tamacahut-agi. Ur gganent ara a yelli, ḥaca ma kemmleɣ tamacahut-agi. Smeḥsisemt-d kunemti. Iruḥ azger-nni. Yeddem yezdi-t, yenna-yas, aɛeqqa-nni ḥmimmeẓ akken i t-yezdi, aɛeqqa-nni ḥmimmeẓ akka i yemmet tewwurt. Yenna-yas, twalaḍ a gma, anaɣ nniɣ-ak. Yenna-yas i teɣzut, yenna-yas, yesserɣ-ak taɣzut-ik, yerna-yak azger yemzel. Yenna-yas, ur ẓriɣ ara amek ara k-xedmeɣ tura. Tiḥdayin-nni msakit ttrunt. Ttrunt, qqarent i wara irun. Ruḥ ya zzman truḥeḍ. Yelli-s-nni n gma-s yaɣ-itt gma-s-nni nniḍen. Yaɣ-itt mmi-s-nni n gma-s. Asmi tt-yuɣ mmi-s n gma-s, ikkes Sidi Ṛebbi lḥif fell-asen. Wwḍen armi d imi gerrzen, tamacahut-iw d wad d wad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad, wissen ad t-yeqdu Ṛebbi, nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Yessi-t kan ad tesgunfumt, azekka ad teɣremt, ad truḥemt ad tesgunfumt. Azekka ad truḥemt ar lakul.